December ha pa gaˬ la, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ pon laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hk'a maˇ uiˍ le. Daꞈ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ, ka tiꞈ piˇ laˇ ve awˬ yanˇ, ha lehˬ ha lehˬ jaˇ ve December ha pa yoˬ. Teˇ g'aˇ le le htawˇ ha lehˬ piˇ, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve cawˬ piˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw piˇ tuˬ lawˬ. Htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a k'oˆ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo laˬ ve December ha pa gaˬ la, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ pon laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hk'a maˇ uiˍ le. Venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ เรามีลูกชิ้นด้วยนะจ๊ะ เรามีฮอทดอกด้วยนะครับ แล้วก็เรามีอะไรอีก วาซาด้วยนะครับเนี่ย Mehˆ maˇ mawˬ วาซา pehˇ. โอเค Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw piˇ tuˬ lawˬ. Htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a k'oˆ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ k'o miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo laˬ ve, miˬguiˬ chi awˬ hk'aw dawˇ sha ha lehˬ ve cawˬ piˇ. Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw piˇ tuˬ lawˬ. Htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ yawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ g'a k'oˆ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ k'o miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo laˬ ve, Merry Merry Christmas miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha g'awˇ leh cawˬ piˇ. December ha pa gaˬ la, G'uiˬsha chaw yaˇ awˬ pon laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve hk'a maˇ uiˍ le.